Puila to hambai yapharo pura Tripura basi no je charta Bidhan Sabha ni voter rok chwngno vote diye jiti rikha. Sathe sathe pura sara Tripura jeni borok no chwngno chubachu rima bagwi bibhinno bhabe. Bishesh khlai Surma o chwng daitto tongmani aro jara chwng tongnai rok. To Surma no twi nanan dhoroner news bibhinno jagao alochona chwng khwnamani je oro BJP jitiya. Oro mane CPM bai Motha rok mililaijak, Congress prarthi riliya, Trinamool bai bisingtwi bibhinno alap alochona. To oroni je Surma basi rok je rajnoitik bhabe socheton, or result omono proman khai rikha. Motha rok jebhabe borok marpit chara kichu bujiya. Oro unnoyonni bagwi kok saya borok. Khali je jaga Christian para hinkhe aro Christian ni kok sao. Jekhane Muslim hinkhe Muslim ni kok, jekhane Jonojati hinkhe khali Tiprasa ni kok sao. Development ni mane kok saya borok. To kaje jonogon sai mankha, omorok khali rajniti ni bagwi no rajniti khlai. To kaje oroni borok naio development, taibo develop wngtho, taibo shanti tongtho somajo. Bibhinno somproday ni bisingo chini bayapchari abo taibo kwrak wngtho. Aboni bagwi Surma basi rok chwngno vote rikha, aboni bagwi belai belai khe hambai Surma basi. CPM ni vote bor thangkha. O jara CPM ni kormi rok bor aro ri rikha, borok mili laijak chwng saimano agino. Aboni bagwi no bo hambai rioi bo tongolai sanai ba. Tai kunu kok sara to kwrwi. Bo to pura abir borokni rong theke suru khlai misti, mai, gari joto ready tongmani borok. Oro Bijoy misil khaina bagwi Motha rok. Chini aro information tongo. Kintu public borokno reject khlai rikha. Oro jonogon mane development Modi bai tongo, abo proman khe rikha. Kaje oro gonotontro abo alada khlai khe bono proja raja omo hai kono bichar oro phaiya, public mane gonotontro ni joy khe rikha.